itha pini prime time birta than mang phini li sami hombar killing pi aprang si birtang ton penche pachir midam de aprang birtang kumpi arju itha Chengbiri rong arat to war khawe jo kisunga chachak nang Karbi Anglong Labor Union kalu pen pherang ke amai ke pha Sohila mochari pua bangpi corona positive kelong Silim Khwa long Karbi Student and Youth Fronatum Branch Committee ke dengpon Richo Mili Baptist Church Mondoli along founder long kiteron lapen kapan terang pia kengri kachihong ridam birtang kumpi arjupot igde de phi puthot birtang ton pen che pajir midam sina lakha pho rongkhang constituency ki parlo lindok rong pi arong araratum ki mesena tuwar kawiya jok non puan ta kanglit kang therpen loksi kache halat nang bomla Rongkhang constituency ke parlo tongka mukam pen kahelo kilometer ke thomsi do ponsitame non puta nang patang pipede rajo rongara ratum kisung kachachak nang election a polote alam thu lam dok pen vote kerek wangpo election judat lote ahar chita theklongle lasi election a por kerap duna son thotsi netum rongara raphanta nangra pason te mesenji pusi havar aratum pen ningje pon ata masa ronga je pen chenglok kiso kwini anta kanglit kang ther pen loksi chechak nang kedam tang jangnia cheklo ECR ni MLA election apor vote kerek ahut kaning jete kang alam ke konarlo lason pulote ronga ratuma phan kachong thui chotlo pusi ningje pon lapen bangso to warjong sinang patang pipe pulotang te non kewangji MAC election ahut vote pipe lapen vote kerek aphanta wanglong le pusi hawar arar tumpen ningje pon News Desk Report, News.News Karbi Anglong. Lakha Kripli Korkanthi constituency along kedo Manduli Boro arong amekar Sambaru Mochahari apiso Suhila Mochahari puabangphi corona positive kelong Lakha Kripli Korkanthi constituency along kedo Manduli Boro arong amekar Sambaru Mochahari apiso Suhila Mochahari apuki solongsi Henta Ghat Hospital Anwansi Dr. Atum Corona Cheklo Alangli Corona Positive si Klang Rong Lasi Dr. Thonsi Inte Hin Penang Kapachini Dona Tengke Soila Mochari Aphan Nonamatke Nitroxy Aphan Home Quarantine si Bipon Nang Koklo Pusi Dr. Hin Penang Pachini Don News Desk Report News.News Karbi Anglong Lakhang Koirapon Nilip MEC constituency ke parlo Richo Mili Baptist Church ten Pinini Phai Koira Hiniarni Jangni Puachik lo Longki Teron Lapen Kaban Terang Priatum Akeng Rikachi Humri Ajay Mek Kitengpon Inut arta ke ong nai long ki teron lapen kapan terang piatum arta ningkan paroi sira ing koi ki plengtang asar pilapen asar pura tumalong recho mili amondoli pen kahumri dam ajay meglake long ki teron lapen kapan terang piatumapan arnam aihir jumi ihang pidam RBC amondoli therepo ni phai kregetom ningkan kresor kebra trokep aningkan si mondoli ki epon lapen amen chilonglo aprang penta longkia tumpen fellowship tora penlo laso mandali ki arni pen kongchun bang arpu dengpon si ningkan hinian claim chepaduglo lapen achor kaban terang pijokta ningkan kresor kebra trokebra isipen ningkan kresor kebra trokebra troksian ningkan troksian nimarli amai hempi ke claim ponlong abang pilobon ta apitu aningkan pen malasi sarte kro arong dalamara tamjui pen non ke dodonbom adim jokta alangli pensi Saint Joseph Catholic Church ke dolin chingabang pupusi perta ribdun long pharo ke pleng asar pilapen asar bura okran me parpedet ason si RBC atum chethek damlong chethek lok pen mekri bu probinong long ki teron lapen kaban terang piatumaphan ning ke perung tekang agirja do tekang lo laswa mailong RBC dikon relief killing si mai japon lapen ke dam alam The RBC Kongchun Bang Bhupen Teron Pen Than Ponlo Lapen Lahin Ning Kachipat Seroyapan Arnam Alam Pensi RBC Pastor Joining Tipen Iprike Thoma Long Pen
endam si nang litum ake jabari maphan chema tha thunon palam pen ning patheti kang lapen long ki teron atum maphan ke panong ason pajor te kang lapen isi ningduk abang ke lapuan arta kyong asar pura tumaphan local msc research tok biatum adimaklong langpang chingdamra kirap me ason an long ki teron aphan rapon thek ason te pusi chuning ripon lapen inut long ki teron ke kirap ki long nangjita atheng binong lasikar bianglong autonomous council atum matha parsik pon thek ason te mesenji pusi rechomili amondoliatum chuning ripi pon Nilipen berta pangdakpon Anilson Rongpar News.News Karbi Anglong. Silim Khwa Hawaralong Karbi Student Youth Front Thihekpen KSYF Asomatum Branch Committee Kisengamai Padopon. Jangmini Phaing Koiresiar ni Karbi Student and Youth Front atum Silim Khwa Hawaralong Branch Committee Kisengamai Padopon. Bangso mai long akyai harpamon phangchoi hinpen mai charipon KSYF asong atum pipotsi socheng thenta constituency ang tangarlo along branch committee kising amai padopon nang kokma lake socheng thenta constituency ang tangarlo kihomriao veatum thangnat awar sai awi lapen mesen kachilenga towar awi college higher secondary highway awi derajok seng pon nang koklo lapenon kiwang jilang anke KSYF asong atum pen socheng thenta constituency ang tangarlo development kaviadim padopon jiaphan bor ipon wegji pusim pertarib dunlong News Desk report News.News Karbi Anglong Nijang Karbi Anglong Langhan Pathok Lamalong Executive American Nijang Karbi Anglong Langhan Pathok Lamalong Karbi Anglong Labor Union check pen kalu tumpen perangkia mai ke phalong executive amai ingni pon Karbi Anglong ke Thekiding MP Horan Singh Bay Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang alang litumaphan an Karbi Anglong Labor Union mai phumanov kramsa hinpen bangso selong nang churap chitu dunjiaphan Training ri padopon atheke non kiwangji aru achiklo ni phaisi mede mate International Labor Arni Ketalon dunjia phanpura pherang kiamai ingni pon lapen bangso mai longkha chetong dun mai phumanov kramsap chunbang biha teron kironi branch chunbang horen kro lapen ari sanghua tumse tame nang chetong dun pen kopia thesi tingi pherang kiamai ingni nang kokma lake itum mate elitum karbiara doan mate Karbi Anglong Labor Union doanatum setami aru ni phaisi ani kadokawiatum an langhan pathuak lamalong nang chetong dun petpen sai chirap ra petpen ansu se ke pangtang pon jia phanta choning ri padopon News Desk report News.News Karbi Anglong West Karbi Anglong Labor Union ahinpen si nilitum bangso program KBG phansi non kewangji Mars mide gulaso bangso Catalan ji ani si Karbi Anglong keting CM lapen MP sar tumhan tame nandang nilitum han nangrapo ba nangrapji phansi nilitum chunuri lo si bangso program long nilitum la rickshaw auto driver tempu driver kadu gabe apa nilitum kapang rumji bangso langhan bangso aklam long nilitum mide kapalona ni bangso program TV kedeng konsi nilitum non kewangji arni sini nilitum sisik sedang ponsi alang litum hantame nilitum Labor Union himpen de chuniri iglo lasi un andang ke nangke rabji phandang nilitum phan chuniri iglo nilitum la Labor Union himpen sai ke claim kasile de det pen tayog e prana phan mi lapen sai ke claim pen ka che paduk ing ipu pro pen claim lote atheke meta long nona kai per the lok charlia phai nang bat bom lo lapen ki theke ria kai pule hok deta henone BAMA ke pas tanga tumsi aphai do lo bon sita warring our sai kawia tumta aphai do piglang sita loka charlia hinana che paduk nang jilapen sai ke tikia hinana ta che paduk lote e kai ke reng ja phan lapen hem tu ni si ki choki jona phanta rengi un
ketiki ason dopik seta ke joy nai lapen athe kilong ke prapna ason ke arphek katiki ta eson lo arphek tiki ji aphan arua chiklo sok nong nia prang arphek enangji achom pathe roi pen achom kache pahelo 10 feet an enangji lapen arphek sonni do eson ke arphek lok lake arphek kithe lapen arphek air lake arphek so arkwai chiklolo te lapen aru ke e arphek chosat long fit po ke dam tang ningkan surini ra ingkoi ningkan ke arkoi thang thang achiklo ke sat arphek alien pen sikain koi e back pen sika pho pon tapining an ningkan surini ra ingkoi resi aningkan pen ke alien along sika pho ke e besi sika krepho an lelo arphek asai ka chuti ki mati ke klematum do piglo koila mati mayarong lokhonan serong number lapen arong kaprek arong ahawarta arphek katikiara ratum do pineng asapso anam kilong ong chat pusi arphek katikiara koila mati penjon phangcho lapen mohon tirnatum pherang ke aphan nang pachini don Nilipen berta pangdakpon Anilson Rongphar News.News Karbi Anglong Ini biotal ansi kanton iglo domi thang mi kardong